Nagaon pen kevang akengsang si Karbi Anglong alongle kachojor aputhak hur chodut. Inut Nagaon District pen kevang akengsang Bikash Roy mate Binoy Roy pu abangphu Karbi Anglong arlo lakhai si Duar Amla constituency keparlo Boksong ahungdet along kedo ingnar Phangcho arong mate Pipar Gaon along vang pen longle nangcherailo. Bonsitame labangso alongle abang non abangke inut kaprek Guwahati asor aphansi chejor thudet. Bangso aputhak pini rong asar pen kedanglok tangte KSA Borlongki Milik Branch President Karbi Longchari Asong lapen rong asar, havar arat atum do-an chelangpet pen adim aklong an humri damlo. Lapen labangso kahumri dam ahut hadak arong ajahak atum kipupon ateng ke thangnat ta chinidunde lapen kejor ahut tame nangparjuponpe pusi ningjepon rinti. Lapen non rat kopima kangsaiji la-anchotlo. Tangte lapuson Karbi Anglong alongle nangdodun chot akengsang si non longle kejor abangke ningduk meme alamlo. Tangte labangso aputhak KAAC pen ko-ansi ardi pipo, lake mo apor si chinipo. Mate political ale aphan tong kacho-en chotma puta arju meme alam. Lapen mena alongle mena cheraikom thip nangji pu pen pini Karbi Anglong rong asar, KSA lapen havar arat atum longle kejordet adim humri dam pen mei padoponlo. Lapen laso amei along lamdon tokjir pen lamthe chepraiponlo. Lapen labangso lamdon tokjir cheperaipon alamthe angton pen Karbi rong asar konchunbang akehai Numul Singh Senar ahin pen klardak pen parjuponlo. News Desk Report, B News 7. কিহৰ উপলক্ষে লৈ আপুনি বিক্ৰী কৰিবলগীয়া হ'ল? মানে ধৰক, মইতো আগতে বহু বছৰ আগত মাটিটো কিনিছিলোঁ। কিনি পেলাই এই বাগান চাগান চব লগাইছোঁ। কাৰ লগত কিনিছিলে আপুনি মাটিটো? সেইটো, হেৰি, বেলেগ মানুহে কিনিছিল, মানে তাৰ পৰা মই কিনি লৈছিলোঁ। মানে সেইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰে মানুহ আছিল। তাৰপিছত আৰু এই কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত, এই ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত মানে আপোনালোকে, তেতিয়াতো আমি সেইবিলাক জনা নাছিলোঁ, সেইকাৰণেহে লৈছিলোঁ আৰু লৈ পেলাই বাগান লগাইছোঁ। এতিয়া আপুনি যে যিটো গুৱাহাটীত যে আপুনি বেচিছে, এই মাটিটো আপুনি আকৌ লগত লৈ ল'বনে নে? না, তাক পইচা ঘূৰাই দিম, তাততো ভেজাল কি? এতিয়া মোৰ মাটিটো মানে মোক তামোল তামোল খাবলৈ মোক মানে দিলে মানে মই ভাল আপুনি নগাঁৱত থাকে নে কাৰ্বি আংলঙত থাকে, এইটো স্পষ্ট কৈ দিব। মই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহ। ধৰক, আকৌ আজিৰ তাৰিখত তেখেতে বেছি আপত্তি কৰিলেও মাটিটো একেবাৰে নাপাব, সম্পূৰ্ণ ৰাইজৰ ওচৰতে থাকিব আৰু তেতিয়া। কিন্তু ৰাইজৰো বিবেক বিবেচনা আছেতো, তাৰ মাজতে তেওঁলোকেও কৰিব। ধৰক, তামোলখিনি মোক খাই থাকিব দিলেই হ'ল আৰু, সেইটো মানে মই আপত্তি কৰিছোঁ আৰু। তামোলো নোৱাৰিব, বন এডালো আপোনাৰ নহয় আৰু, বন এডালো দুই গাঁওবুঢ়াৰ আৰু লগতে সমূহ ৰাইজৰহে আজিৰ পৰা ইয়াত হ'ব আৰু দেই। কালিৰ পৰা আপোনাৰ হৈ যাব পাৰে, সেইটো বেলেগ কথা আৰু না। দৰকাৰ পৰিলে কালিৰ পৰা দুই গাঁওবুঢ়া বহি পেলাই কিবা সমিল মিলত আহি গ'লে তেওঁলোকৰো মানুহতো, মানুহৰ এটা চিন্তা থাকে, নহয় জানো? তেওঁলোকেও ভাল চিন্তা কৰিব। নাই, ঠিকে আছে, আপোনাৰ কথাটো ভালেই লাগিছে। বাৰু, আজি আহি আপোনালোকে যিটো ডিছকাছ কৰি থৈ গৈছে, ঠিকে আছে। হে, তাৰপিছত আমাৰ এই গাঁওবুঢ়া আছে, দেউতা আছে। Kechengsi ne Hamren Live lapen Birta Live aphan la-an akehele pen abang nangchetongdun thek apot neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, kardom. Pini ladak longle alam ke kedo jasemet pet ke Karbi akhei alongle bang keche kebe atum mate Nagaon district asor longle havar hapat nangcheraipi, longle phelang nangcheraipi pu chinisi nelitum ladak laso alam ke kapachunji aphan mate kasolutionji aphansi nelitum Karbi Anglong rong asar pen nelitum nangchetongdun. Lasi pini mene an asai pen, chingki chingvai pen asolution vanglo je laso longle kacharvo asai longle ke pini pen ke rat aphansi arpu pidetlo, dak Bongali agaonbura ta dolo, Karbi agaonbura ta dolo, la rong asar banghini aphansi nelitum arpu vang pitekanglo. Alanglitumsi mo ephrang abang laso alongle aputhak ke ingsaipo lapen rong asar a-NOC ave, a-permission ave pen ke non ephrang ke longle phelang kacheraikom bang aso atum kacheraikom bang langdun nangpo. Lapen methang Karbi sitame rong asar permission longle pin pulote panthap longlelo, lapen longle chojor thap longle pusi pini klardak pen pachini tekanglo. Lapen kijutsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli choningri ingtung je dak Duar Amla constituency angkang arlo kedo Bhoksong lapen Hatigor, laso non ningkan 10, 15 angbong keche aso aphai nangbatpiklo. Lasi non ephrang ke konane konamana aso kevang atum aphan ke voter list along jokponpedet nangpo lapen longle phelang a-documents kipipedetji aphansi neli Karbi Anglong Rong Asar Amei Duar Amla constituency akongchunbang pen neli ning aklong pen klardak klarchen pen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pen danglok la bang 26 a-MAC aphan ta neli choningri paklangpon-iklo. Komat abangphusi labangso longle kejor-iklo? Laso longle kejor abangphu ke Nagaon district amonit, amen ta Bikash Das lapen Binoy Das pu, oh, Bikash Roy lapen Binoy Roy pu. Sitame alangli pini rat along kapeklang ke longle phelang kejor a-documents ta ave pu. Ba hala kekhangdun a-documents ta ave. Lapen Karbi Anglong voter list a-documents along ta alangli men ave. Lapen amonit ta Karbi Anglong amonit ta kali. Totally si Nagaon district amonit, mane Bongali amonit, Nagaon district si kedo. Chiri ko-ansi kejor ne? Ne ke neli kachini ateng te chiri si pu. Asika abang baching nanglo. Pini labangso amei along nanglitum ahin pen pisi kiriponlo? Oh, pini kiripon abang ke jasemet pet ke mo ephrang ke emethang alongle phelang itum Karbi akhei atum cherai nangpo. Lapen kacherai nangpo pu anchot ke la kacherai tang an alongle tame kachepelongji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council along alam pale pensi laso alongle phelang puthot Karbi akhei atum, Karbi alongle apot Karbi akhei atum kachelong-etji aphansi pini ladak alam abang riponsi nelitum lamrai ta dengpon pen pathirpon-iklo. Pini dak Hamren abirta kengke ka birta ilap alai pihin pen nangchoro-iklo, dak kevang pen, kevang aputhak pen, neli ahin pen kechoningriji aputhak abang ke dak nelitum ahavar, neli si rong asarlo, ladak ahavar along, ladak Kengsang aso si laso alongle abang jordet pu, Nagaon district asor si. Lasi nelitum ahin pen rong arat ahoi pen ke laso alongle aputhak ke rat alongle si pamanpo pusi nanglitum ahin pen ta, Karbi Live, Hamren abirta live ahin pen ta choningrilo. Lasi non ephrang Karbi Anglong kedo-an, Karbi Anglong, Karbi arat kedo-an aphan sitame emena ahavar, emena alongle cheraikom ke pulote bang Kengsang aso ke ansose bang ami ke karason si mandetpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an a-Karbi atum aphanta choningrilo neli ahin pen ke emena ahavar, emena alongle cherai nangpo pusi choningrilo. Lasi non ephrang itum Duar Amla along anangli Prabhat Taro MAC aphan, EM aphanta choningrilo, ephrang pen ke bang Kengsang aso aphan ke longle apatta pidundelo pusi anangli EM sir aphan sitame choningrilo, neli ahin pen ansi kangtonlo.